Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin an-Nabiyil Karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalatun wa kullu dhalalatin finnar atau kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang sudi mempertemukan kita dalam kajian Ihya Ulumuddin lil Imam Abi Hamid Muhammad ibni Muhammad Al-Ghazali, yang mana kitab ini merupakan asal usul di dalam memahami agama kita, karena kitab ini mengkaji semua aspek agama, bertolak daripada ibadat, rubu'ul ibadat, apa yang berkaitan dengan al-ibadah, maksudnya ibadah mahdhah, gambarannya adalah, zahirnya adalah ibadat. Nah, seperti menuntut ilmu pengetahuan untuk mendekatkan diri kepada Allah, seperti memperbaiki agama kita. Nah, salat, zakat, puasa, haji dan berkaitan, dan apa yang berkaitan dengannya. Kemudian kita akan masuk pada rubu'il adat. Rubu'il adat ini lebih umum daripada al-muamalat, sebagaimana yang ditulis oleh pakar-pakar fikih dalam Islam. Imam Ghazali dia punya penyusunan kitab kepada 4 bahagian: Ihya Ulumuddin, Rubu'ul Ibadat, Rubu'ul Adat, Rubu'ul Muhlikat, Rubu'ul Munjiyat, tepat pada tempatnya. Di mana rubu'ul adat yang kita akan mulai bahas pada tengah hari ini, nah, adalah sangat-sangat penting, yaitu rubu'ul adat, demi untuk urusan kita sehari-hari, urusan kita dengan diri kita, nah, dengan keluarga kita, dengan masyarakat kita. Nah, yang diawali dengan Kitab Adabil Akli, kitab tata tertib adab-adab yang perlu dijaga waktu kita makan. Nah, masalah makan ini, kata Imam Ghazali, adalah masalah agama, karena kita nak memperolehi ilmu dan beramal, mestilah kita memperbaiki sumber makanan kita. Nah, dan juga akan dibahas sumber pakaian kita, makanan dan minuman kita. Qala al-Imam al-Ghazali, fa inna maqsida zawil albabi liqa'ullahi ta'ala fi daris thawabi. Kerana matlamat kita, orang yang berakal, adalah untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala di akhirat. Tempat kita bila mana berbuat baik dibalas dengan kebaikan. Nah, bila mana berbuat jahat, nah, tahu sendirilah, neraka, api neraka. Nah, wala tariqa ila al-wusuli ila al-liqa'i, yani ila liqa'i Allah taala illa bil ilmi wal amali. Tak ada jalan untuk sampai berjumpa dengan Allah kecuali dengan ilmu dan amalan, al-amalus salih. Nah, wala yumkinul muwadhabatu alaihima illa bisalamatil badan, dan kita tidak mungkin secara kontinu
menuntut ilmu dan beramal soleh kecuali bila mana tubuh badan kita sihat. Naam. Wala tasfu salamatul badani illa bil at'imati wal aqwati, dan badan kita tidak akan betul-betul sihat kecuali dengan makanan kita dan minuman kita. Dalam bahasa Arab kalau disebutkan al-at'imah bukan makanan saja, tapi makanan dan minuman kita. Wat-tanawuli minha biqadri al-hajati ala taqarrul al-awqati, dan kita ambil mengikut apa yang diperlukan tubuh badan kita, bukan ikut hawa nafsu kita. Ialah pada dasarnya manusia ini bila mana ada di depannya makanan, apalagi makanan itu disajikan dengan penuh berwarna-warni, memang akan membangkitkan syahwat kita. Apalagi kita ni masih ada lagi di syahwat, di Syawal. Naam. Syahwat kita akan membangkit. Naam. Syawal merupakan masih lagi hari raya. Naam. 30 hari tu. Naam. Open house, buka. Kita tak sedar. Sehingga banyak orang sekarang masuk hospital karena perutnya bermasalah. Perut bermasalah. Naam. Kenapa? Karena tidak dikontrol makanan kita. Naam. Dan dikatakan kebanyakan penyakit karena adanya kita tak boleh mengontrol perut kita. Berdasarkan ini kata Al-Imam Al-Ghazali, qala ba'du salafis salihin innal akla minad dini. Sebagian salafus salih, tentunya salafus salih di sini dimaksudkan adalah generasi 3 generasi sudah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, generasi sahabat, tabi'in, tabi'in. Bukan generasi yang dimaksudkan Ibnu Taimiyah As-Salafiyah. Naam. Dan puak-puak mereka yang suka mengkafirkan dan membid'ahkan masyarakat. Naam. Mudah-mudahan sampai kepada orang yang suka membid'ahkan dan mengkafirkan orang lain ni. Naam. Yang menggoncangkan tiang-tiang masyarakat Islam. Naam. As-salafus salih ini adalah para sahabat, para tabi'in, para tabi'in. Itulah yang dikatakan salafus salih, termasuklah ulama-ulama Syafi'iyah wal Malikiyah wal Hanabilah. Naam. Wal Hanafiyah. Naam. Yang mana mereka itulah yang membukakan, menjelaskan kepada kita daripada garis besar agama daripada Al-Quran dan Sunnah. Naam. Jadi mereka mengatakan al-aklu minad dini. Tata cara makan itu diatur oleh agama. Naam. Nak selamat, jaga makanan kita, sumber makanan kita. Naam. Halal atau tidak halal, dia mansuh atau tidak mansuh. Naam. Itu pun mesti kita mengambil sekadar yang diperlukan. Nah, makanya itu Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Kulu minat thayyibati wa'malu shalihan." Makanlah sebahagian, bukan semuanya. Kulu minat thayyibati, makanlah sebahagian. Naam, dan beramal salihlah. Naam. Di dalam hadis yang sahih, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, mengikut apa yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari. Naam. Daripada riwayat Muslim, hadis sahih. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Sesungguhnya Allah itu baik. Dia tak menerima kecuali benda-benda yang baik. Naam. Makanan yang baik, amalan yang baik, pakaian yang baik, semua baik. Nah, makanya kita mesti berusaha memperbaiki jalur rezeki kita, memperoleh rezeki. Apalagi kita sebagai kepala keluarga, mestilah kita tahu apa-apa yang dapat masuk di perut anak kita dan isteri kita. Sebab dia kalau tidak dijaga, maka akan bermasalah. Makanan itu dapat mengontrol tindak tanduk, jejak akhlak daripada anak kita.
Kadang kita tengok anak kita, bawa pula anak kita gini dia perangai macam syaitan. Itu daripada makanan yang tidak halal atau makanan yang penuh dengan syubhat. Sebagaimana akan dijelaskan kelengkapan hadis. Nah, jadi Allah itu baik, tak menerima kecuali yang baik. Nah, wa inna Allaha amara al-mu'minina bima amara bihil mursalina. Dan sesungguhnya Allah memerintahkan orang-orang yang beriman sebagaimana apa yang diperintahkan kepada para rasul. Qala ta'ala ya ayyuhar rusulu kulu minat thayyibati wa'malu salihah. Wahai para rasul, makanlah sebahagian daripada apa yang baik-baik dan beramal salehlah. Naam. Amal saleh mengikut sunnah, mengikut Al-Quran dan sunnah, dan cara yang terbaik sebagaimana yang dijelaskan oleh ulama kita. Naam. Dan Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum. Makanlah wahai orang yang beriman, makanlah sebahagian apa yang kami telah rezekikan kepadamu. Kemudian katanya Rasulullah SAW menyebutkan seorang lelaki, menceritakan seorang lelaki mengadakan perjalanan yang jauh. Rambutnya kocar kacir, penuh dengan debu. Dia angkat tangannya ke langit, ya Allah, ya Allah, ya Rabbu, ya Rabbu, ya Rabbu. Tapi tak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa pasal? Karena sumber makanan dia mat'amuhu haram, dan minuman dia wa masyrabuhu haram. Dan begitu juga pakaian dia, sumber pakaian dia haram, dan diberikan makan daripada benda yang haram. Kata Rasulullah, fa anna yustajabu lah. Bagaimana orang ini boleh diterima doanya oleh Allah Subhanahu wa taala? Karena syarat utama adanya kita punya permintaan diterima daripada Allah Subhanahu wa taala, adanya yang ada di badan kita, sama ada bagian dalaman makanan, minuman, atau di luar, bagian luar pakaian kita, mestilah semuanya daripada sumber yang halal. Makanya itu timbul pula usaha fuqaha, bahayanya solat pada tanah yang dirampas, bukan tanah yang dihalalkan, yang dirampas. Sampai gitu. Nah, kita nak solat di sejadah, yakin sejadah kita daripada benda-benda asalnya yang halal. Ingat tuan-tuan, yang bikin sejadah ni banyak orang kafir. Nah, kemungkinan dikasih bulu daripada dicampur dengan babi, bulu babi. Dan beberapa syarikat sejadah dia menulis, ada gambaran-gambaran salib yang sangat halus di sejadah kita tu. Coba tengok. Kita kadang tak perhatikan. Ini semuanya akan mempesongkan kita daripada akidah yang benar. Bukan semudah itu. Makanya itu digalakkan supaya sajadah kita adalah warna putih, neces, warna putih. Tak payahlah nak kita nak kata Imam Izzuddin Abdul Salam, dia enggak makruh. Pakai sejadah yang beraneka ragam, di mana sejadah yang beraneka ragam ini dapat menghilangkan khusyuk kita kepada Allah yang merupakan asal usul adanya kita punya salat diterima. Tanpa khusyuk, kadar yang diterima daripada salat kita adanya kita khusyuk. Bila mana kita khusyuk, seperempat itu yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Meskipun perkara ini bukan masalah rukun di dalam al-fiqhul islami, sebagaimana yang dijelaskan dalam buku fikih. Kita sekarang ni kebanyakan bercerita sini mengenai at-tasawuful islami. Ini kita bahas di Masjid Bukit Besar pada subuh Jumaat. Pembahasan kita sini tasawuf taib mencakupi semua masalah di dalam Islam, kerana mengatakan untuk menghidupkan agama kita. Jadi mestilah kita pekah di dalam kehidupan kita beragama. Jagalah, jangan sampai kita
jauh daripada agama, kita tahu, kita merasa diri kita ni dekat dengan agama, tapi sebenarnya kita jauh. Makanya perlu dikaji. Nah, apa-apa yang berkaitan dengan agama, terutama al-halalu wal haram. Sebagian universiti Islam nak membuka satu jurusan atau spesialis al-halal wal haram, nak menjaga makanan kita ni, terutama makanan kita. Nah, bukankah konferensi gereja dunia sedunia sebelum tahun 2000 tak tahu diadakan di mana, saya lupa sudah. Nah, mereka punya kesimpulan konferensi bagaimana nak menyesatkan umat Islam. Nah, mereka telah mengambil kesimpulan ada 3 masalah. 3F makanan kita, pakaian kita, fashion, katanya food, dia semua diatur. Bagaimana boleh supaya umat Islam boleh makan benda yang haram? Sampai itu musuh Islam. Ya, masalahnya gereja dunia. Food, fashion and fun. Kita tengok anak-anak kita molek dah baju dia, tapi gambar-gambar dia adalah gambar-gambar yang menyerupai syaitan. Ataukah pemain bola yang membenci agama, pemain bola. Kita anggap benda itu tidak apa, kerana murah katanya, baju kaos. Baju ini yang berbentuk, yang dia punya fashion adalah syaitan, daripada sumber syaitan, akan mendidik anak kita sehingga anak kita membesar dengan cara itu. Suka muzik, pergi hafal Quran, tengok juga handphone. Itu juga yang ditengok tu. Akhirnya jiwanya anak kita terbentuk dengan jiwa mereka. Senang apa yang datang daripada barat. Mendengarkan pemain bola, apa segala, penyanyi-penyanyi daripada musuh-musuh Islam, yang mana kemungkinan mencaci maki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana perkara ini dapat menghilangkan agama kita. Jadi kita pun perlu sebagai kepala keluarga pandai-pandai nak memilih makanan, minuman dan pakaian anak kita. Jangan tengok yang murah, atau bikin sendiri. Kita mau semuanya ambil begitu mudah. Pergi pada orang Islam, orang Melayu, supaya dijahit, pilihkan kain anak-anak kita, usahakan mereka boleh terlatih memakai jubah, jallabiyah. Sebab itu sahih, saya mengaku itu, kita tak boleh mengatakan 100% dari Rasulullah, tapi itulah pakaian yang terdekat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cukup bagus pakaian Melayu, MIB. Cukup bagus. Apa salahnya? Bahkan lebih bagus. Terutama anak-anak kita yang masuk di masjid, pakailah pakaian yang kalau celana pun jangan sampai ketat. Memangnya dulunya kalau kita pakai celana, memang ulama sangat tengok tu, oh dia sangat berbahaya, sebab dia menggambarkan bentuk daripada aurat kita. Tapi ulama mengambil longgar, tak apa. Yang penting jangan ketat dia punya seluar. Jangan sampai ketat. Sebab boleh menyebabkan pelaksanaan solat kita makruh. Kenapa demikian? Kerana kita daripada kecil kita latih anak-anak kita semuanya, nak solat kita tak peduli, biar dia pakai seluar. Pakailah, waktu seluar tak pergi jalan-jalan yang tak ketat, tak masuk masjid, pakailah sarung, pakailah baju gini, supaya tidak menampakkan aurat kita. Yang perlu kita tanya, apakah asal musoleh pakai celana dalam solat? Sedangkan di zaman Rasulullah sudah ada celana. Tak apalah kalau kita pakai
Dia punya aura al-mughalladhah tertutup, itu yang terutamanya. Biar punya baju dia melintasi aurat al-mughalladhah. Nah, sebab aurat mughalladhah ini Allahu Akbar. Kalau orang tengok juli mata dia. Nah, juli mata. Jadi kata Al-Imam Al-Ghazali berdasarkan semua apa yang dijelaskan ini, faman yaqdumu 'ala al-akli liyasta'ina bihi 'ala al-'ilmi wal 'amali wa yaqwa bihi 'ala at-taqwa fala yanbaghi an yatruka nafsahu muhmalan suda. Naam. Bagi orang yang nak makan, naam, untuk menjadikan makanan dia itu dan minuman dia sarana untuk memperolehi ilmu pengetahuan dan beramal soleh. Nah, dia dikaitkan tu. Nak menuntut ilmu dan beramal soleh, sumbernya makanan kita, minuman kita. Nah, makanya kita tengok budak-budak, kita perhatikan, kita ajar budak-budak kita. Nah, saya hampir 40 tahun dah bersama dengan budak-budak ni. Nah, tengok ada yang mengantuk. Mengantuk, kalau jelaskan hadis mengantuk, tidur. Cerita benda-benda yang bola segala, Allah lah, semua bangkit. Tentang ilmu, dia tidur. Nah, mengantuk. Padahal tidur banyak dah. Apa puncanya? Ini masalah makanan dan minuman. Nah, masalah makanan dan minuman. Saya teliti. Nah, dari 40 tahun saya mengajar. Mengajar universiti, mengajar di pondok. Tengok-tengok budak-budak ni yang ngantuk. Biasanya permasalahan dari makanan dan minuman. Orang tua tidak jaga. Nah, makanya Al-Imam Ghazali mengatakan, barang siapa yang nak makan untuk dijadikan sebagai sarana mendapatkan ilmu dan beramal soleh. Nah, dan dia hendak memperolehi ketakwaan, wa yaqwa bihi ala taqwa, maka semestinya bagi dia, nah, jangan membiarkan diri dia, nah, makan begitu saja. Nah, nak makan Pepsi, anak-anak kita tak tahu Pepsi itu apa di dalamnya. Nah, sedap sangat Pepsi. Chipsi anak-anak kita sedap sangat, anak kita. Kajian di Amerika makanan-makanan seperti ini, terutama yang kaleng-kaleng ni, tahun 1982 dimuat oleh surat khabar Mesir Al-Ahram. Nah, seorang pengkaji melihat kebanyakan sebab penyakit kanser makan inilah. Nah, makanan-makanan yang segera ni, makanan-makanan yang berkalian ni. Kita tahu, tapi kadang orang rumah kita katakan, lama dah kita makan, tak ada apa-apa pun. Dari dulu dah kita buat untuk anak kita, tak ada apa pun. Iya, tak ada apa-apa. Tapi banyak apa-apa orang lain. Kemungkinan dia banyak apa-apa, tapi dia kata tak apa-apa pun. Dia nak relax saja. Yastarsilu fil akli istirsal al-bahaimi fil mar'a. Macam makan bahaim, binatang ternak. Nah, tak ada peraturan. Nah, fa inna ma huwa dari'atun ila ad-dini, kata Imam Ghazali, tahulah bahawa makanan kita itu merupakan sarana untuk memperolehi, mengetahui agama kita, berpegang teguh dengan agama kita, wa wasilatun ilaihi yang bagi an tadhhara anwarud dini alaihi. Kalaulah dia sarana, sepatutnya cara makan kita ini, sistem makan kita, nampak cahaya-cahaya agama. Bagaimana Rasulullah SAW makan? Itu cahaya agama. Nah, bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala mewasiatkan para rasul tata tertib makan? Itu cahaya semua tu. Sebab dia akan betul-betul cahaya. Sebab nanti akan memberikan cahaya kepada hati dia dengan makanan ini, tata tertib dan ada makan ini boleh memberikan bimbingan kepada anak kita nak mendapatkan ilmu dan agama, beramal soleh, rindu kepada Allah.
kita kadang ada orang anak-anak yang rindu kepada Allah, rindu nak berjumpa Rasulullah. Dari mana semua itu? Karena hati yang bersih daripada makanan yang bersih. Naam. Sikit lagi. Naam. Kata Imam Ghazali, wa innama anwarud dini adabuhu. Cahaya-cahaya agama yang kita cari atau menuntut ilmu pengetahuan, semuanya dapat diperolehi daripada adab-adab kita makan. Makan dari tangan kanan. Kadang kita tengok anak kita, habis belajar dari pondok, makan tangan kiri. Allahu Akbar. Syaitan makan dengan tangan kiri. Naam. Para rasul, para nabi, para orang soleh makan dengan tangan kanan. Sebab dengan tangan kanan ini berkatnya, insya-Allah waktu di pada mahsyar Allah memberikan kitab amalan kita dengan tangan kanan. Dengan tangan kanan. Nah, orang kata mudah saja kita ambil dengan tangan, bukan. Karena tangan kanan ini bercahaya. Bila mana kita beramal semuanya tangan kanan. Makanya itu Rasulullah SAW semua amalannya dengan kanan. Kecuali hal-hal yang dikecualikan seperti masuk jambang, kaki kiri lah. Nah, seperti nak membasuh kita punya najis, tangan kiri lah. Nah, kenapa? Untuk membentuk satu cahaya di mana kita boleh mendapatkan ilmu yang bermanfaat dan beramal soleh. Nah, makanya dikatakan masalah makanan ini sensitif. Nah, berbahaya. Hati-hati menyajikan kepada anak kita benda-benda yang ada syubhat. Apalagi kalau haram, ada syubhat. Sajikanlah makanan yang kita yakin ini sembelihan Islam. Jangan karena tertulis Islam situ. Nah, saya ingat lagi seorang kawan tu daripada Syria, kawin orang Jerman. Nah, masukkan makanan ke negara jiran. Saya tak perlu sebutkan nama jiran tu, nanti masalah pula. Nah, orang pula akan ribut sama saya. Saya bercakap dengan dia. Di samping dia bercakap dengan kawan dia tu di samping saya mendengarkan. Dia tepat dia punya berita. Dia bilang kita negara-negara Islam kita minta makanan nak jual di sini paling susah. Nah, jadi kawan dia jawab, apa kau buat? Saya suruh di Jerman makanan-makanan tu supaya tulis halal. Sudah saja halal. Tertulis halal. Jadi jangan kita tertipu dengan kata-kata halal yang ada. Yakin kita nak makan daripada sumber sungguh halal. Latih anak kita menyembelih ayam. Alhamdulillah anak punya abah dari kecil lagi satu ibtidai suruh sembelih. Jiran-jiran datang, itu saya ambil sembelih. Latih anak kita bagaimana nak menyembelih ayam. Nah, biar terlatih nanti boleh menyembelih kambing, menyembelih lembu. Ini cari orang yang nak menyembelih susah sangat. Allahu Akbar. Nah, sedangkan ini untuk menentukan makanan minuman kita mestilah bersumberkan daripada benda-benda yang halal sebab dia dapat membentuk peribadi kita. Jadi makanya Rasulullah katakan biarlah nampak sebagai orang Islam ini nampak cahaya agama pada waktu dia makan. Nah, bagaimana dia duduk makan. Nah, bagaimana dia mengingat Allah, berdoa-doa kita ajarkan kepada anak kita. InsyaAllah pada Jumaat akan datang kita akan jelaskan. Nah, atau sesudahnya doa-doa yang perlu kita baca. Nah, satu kita nak makan dan minum, biar makanan agar supaya makanan itu dan minuman itu menjadi obat. Nah, menjadi obat. Karena yang paling penting di sini bila mana kita memperhatikan tata tertib dan adab makan adalah untuk bukan saja untuk bimbingan kerohanian kita, tapi untuk kesehatan tubuh badan kita. Kesehatan tubuh badan kita. Karena anak kita yang makan ikut tata tertib, dia bersama dengan malaikat. Senantiasa Allah menjaga dia. Tuan-tuan puan-puan yang berbahagia, itulah yang dapat disampaikan daripada
Kitabu Adabil Akl min Rub'il Ibadat min Ihya Ulumuddin, dan beberapa tempat kita bagi-bagi Ihya Ulumuddin ni. Kita jelaskan di masjid besar adalah masalah solat Rub'ul Ibadat. Saya jelaskan lagi di Zoom untuk di pondok saya adalah menjelaskan masih lagi Rub'ul Ibadat fi babil aqaid. Nak mengetahui akidah kita, akidah Ahlus Sunnah bagaimana, betapa jauhnya kita ni, anak-anak kita, sebagian anak kita yang Islamic school ditulis, tapi dia mempelajari akidah mujassimah, akidah-akidah yang mentajsimkan Allah, bukan akidah-akidah nenek moyang kita aswajah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Semua mengaku Ahlus Sunnah wal Jamaah, tapi kalau tengok silibus yang ada bukan daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ini perlu kita tahu. Ditengok Islamic school, antar selalu cek apa yang dipelajari anak-anak kita. Cek apa yang dipelajari. Kemungkinan dia mentajsimkan Allah Subhanahu wa taala, sehingga akidah kita jauh daripada akidah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang dapat disampaikan, mudah-mudahan bermanfaat. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma, faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa habibna ila al-muslimin waj'al lana lisana sidqin fil 'alamin. Allahumma ihfaz hadhihi al-baldah Terengganu wa sultanaha wa ra'iyatahu wa sa'ir biladil Islam. واغفر لنا ولوالدينا ولآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولمن له حق علينا وصل اللهم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.